Cami niu he tunia a sik tu tu tam ngai ca kin sik ben zat tawk niu in com niu in sik tlang a sing kho. Kuat 1 Korin a lianpui 12 a cik niu 1 in 11 tiang he sik tum cuk a sing kho. U le naute, atunah thlarau thil pete thuhla ah ling lo in nin um tu he i daih lo i, rairing mi nin i lai ah tu nin hoi tu he pong thil lo milem te hnenah nin hoi de na pui. Tunah tu ei suin khai Pathian thlarau in Jesuh he camsia lo, camsia i tu seh tiin pong kel lo i, Thlarau Thianghlim an lo in ei suin khai Jesuh he bawi i tiin ti thil lo i ti he nin ling ruai ing. Thilpe a phunphun um ei i na pui ca thlarau pakhat lek i, Pathian na per dan a phunphun um ei, Bawipa tu pakhat lek i. Cen permer hnak a phunphun um ei i na pui a cia, cia hmuahhmuah tu thil ziangkim a bawntu Pathian pakhat lek i. Nin hnempui tu hnakah thlarau lar dun hnak he mikip hnenah pe in um zo i, Bible kin siarmi kin vek sen vumah thar in hmuifu um tu seh. Sawngen a sing, Bawipa na thu in kin nung ruaitu, na thu ah nun hnak um i, Jesuh Khrih hming in sawn a ngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. Hetengah rauhla thilpe he um tengteng, co tengteng, ei sun khai. Kawhhran cak lo hnak he rauhla thilpe ling lo man i sing. Tunia mi piangthar Jesuh Khrih au hnak co peuhpeuh le sing kho tu rauhla thilpe he a tlawm ber pakhat tu nei i sing le hrekkhatte tu Pathian hmuifu le a hmang hiamte tu pathum pali nei khai um i, cami lakah tunia a tlawm ber pakhat niu tu nei i si ai, cami ling dun hlah le si kho tu, Pathian na per hnakah tel tu zat in tel lai lo i si ti he ling thil i sing, nei i sing, cami he ling kin kul rori. Tunia sangtu zeizah um a sing tengah minung 15, 20 tu kin piangthar thei tu i kho. Minung 15, 20 niu in Pathian a kin pemi rauhla thilpe hmang thiam i le sing kho. Cami tu a cak ngai mi ah kin cang tu tengteng i. Tunia minung tam ngai ah kin rauhla thilpe he ling lo a cia, i lo le ling tu in khai zuam lo, zam ngah man in Pathian a kin hmang ngai, kin hmang hiam ngai kong in hmang thil lo mi dinhmun ah minung tam ngai kin pa i. Tunia cami niu he a thupui zia i thinlung ah um man in, nin rel in sermon hnak ah i ril mi i le zeithawn bang i ti fang ah, he USA ah khai Kawlram lam ah ṭhi ti hnak a nin ten tu power ti uang ta mega million ti maw? Cen pakhat um le mi tu, zei power ball ti maw? Ca pahnih nei ve ca ṭhi i, million, a billion a pauh a ca, zarh khat ah vei li dung um de bang i. Cami he fang khat a lai thil a ca fang khat in a million, billion a ngah thil mi 1000 le, sorry, 2002. 2002 July ni 29 ah he kin ham niu Texas in Plano in sisaing ah, dat sisaing in fang khat man lai a ca minung pahnih a fang khat man veve lai, fang khat man veve lai a ca. Million khat veve pauh i. Na pui le a leitu he ei suti ling lo ca tunia tiang a suahtu um lo. Ca tuna ei sun i ti si thil lo a suahtu um lo in million 2 tu hei minung pakhat in million 1, minung pakhat in million 1. Ca a lei hmun a station, gas station tu lei na pui ca a sik fang in ei su lei, ID thawn a lei tlo ta hang tu. Lin lo a ca, tunia suah lo a ca, pa hmaih kul ngai. Cami he ni 180 thlaruk sawng ah suah hlah le kho thi tu i ti ca. Pa hmaih kul ngai. Aw, cami ta pa hmaih kul sawn mi tu zei ti fang ah rauhla thilpe. vanlam rori a kin comi lehsawng ling lo, a hmang lo, suah lo he pamhmaih kul ngai sing. Aw, tun nia hetengah rauhla thil pe hmang thiam pazai um ni sing. Kei tu mi bawm hnakah, kei tu mi thazaang pe hnakah, kei tu pastor ah, kei tu evangelist ah, kei tu zirhtu ah, kei tu konghoitu ah, kei tu kawhhran ei, cami ah Pathian ah i hmang iang tiah ciang ngai a lingtu minung pazai um a sing. Cami ling lai hlah le sing kho tu million khat kin sung thawn a bang i. Lei hlena cia, ticket khai um hlena cia suah lo. Cia thawn kin bang i le, u le naute, hemi rauhla thil pe a songlawi ze, mi tua Bible kin siarmi ah a thupui ze mana Paul a rel, u le naute, a tuna thlarau thil pe te ling lo an in um tu he i daih bul lo i, i daih lo i. Amah Paul khai rauhla thil pe thawn a na per, apostol a i hnakah, cen evangelist a i hnakah le pastor khai per thah man a tlawm ber pathum maw pali tu mi thazaang pe hnak thawn Paul he a tlawm ber pali tu co i, tiin hmu in keimah i hmu dan ah, cami te hmangah Pathian na per, cami te tel lo in Pathian na per thil lo i ti a nunah a ciang ze manin, hetengah cami he ling lo thil lo i, ling lo an in um tu khai i daih lo i tiah a laikuat ah a nganmi hmutu i sing. Rom a lianpui 1 a cikniu 11 ah Paul a a rel mi tu nin hnenah kawi he i hiam bang ngai, nin ngai bang ngai ing. Cami te tu thlarau thil pe hrekkhat te nin pe a, khat le khat pawlkom dun, rauhla thil pe te hmangah pawlkom dun he a hiar, i cak rauh i tiah a laikuat ngan ah hmutu i sing. Caman sangtu te pawlkom dun hnakah rauhla thil pe hmangah pawlkom dun na per tlang timi ah he hmuifu um Pathian a kin daihsah hnak. Timote hnen lai a kuat fangin khai, kuat hnih Timote a lianpui 1 a cikniu 6 hnakah, nangmah i ummi Pathian ei lehsawng thil pe he ko ruai tu ṭiau lai, thar ruai tu ṭiau lai, cia tiin Pathian in na hmang tu i tiin thu a cah thu hmutu i sing. Camana, hemi rauhla thil pe he thar ruai ṭiau thil, hi ṭiau, hmang ṭiau, sem alh ti. Cami ṭiau kul i ti he hmu thil i sing le, tunia ah nang tang kai tang zei rauhla thil pe kin comi, awt ling lai hlah le si tunia rauhri ah ling tek tu in sawngen tu lai, cen hmang tu lai, cia tiin Pathian a hman thilmi ah na cang tu tengteng i, cami tu kin vek sen in comi i sing, ning hiau hnak thil pe co fingfing i sing tiin Bible a ngan hnak, mi tua kin siar hnak ah kin hmu bangah co fingfing i sing ti cha po i, cami tu pakhat ṭen tu co i sing a tlawm ber cami he kinmah daih dan in khai comi i lo. Kinmah ngen man, so ngen man a kin ngahmi khai i lo. Amah Pathian a a daih dan in ti. A duh dan vekin mikip hnenah thil pek cu a zem fingfing. Amah daih dan in ani tu pastor i tu seh, ani tu evangelist tu seh, ani tu deacon lamah, konghoitu lamah, ani tu mi thazaang pe hnak lamah, ani tu thazaang pe hnak ah tu sawngen hnak hai tel i khawm aw. Mi zawn ruat thiam hnak ah tiin rauhla thil pe te tu 21 um i khaw list ah. Vaikhat lampui ah nin zirh awng zau ing. Cami te he pakhat ṭen tu co i sing, cami he hmang tlang tui lai, pawlkom tui lai, cami ah Pathian hmuifu um i ti he hmu thil tu i sing. Cami lak niu ah pakhat niu a ummi tu missionary thu tlawm niu zet i hiam mi le missionary tu rauhla thil pe ah tel ve lo i. Na pui le sangtu vek sen he missionary i sing. Jesuh Khrih ei palai i si kin ti mana kin vek sen missionary i sing. Tunia thuthang pha kin phuang sawng pah tu missionary ma zung ti thil. Aw, missionary Thian Awi Sang, missionary Kip Nei Cung ti dun thil. Missionary tu ei susangtu hmuah he Jesuh ai aw ah leilung vum nuam hmun cang ah feh tui lai. Mi hmuahhmuah i hnuahlun ah bawn tui, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hming in baptisma pe tui a ti mana ei sum hmuah khai sangtu te tu missionary sing. Caman missionary he spiritual gift ah rauhla thil pe ah tel lo a ca sangtu hmuahhmuah kin na i cen talent timi um lai. Talent timi tu nu pum sawng pa ah Pathian a kin dah sa ciami rauhla thil pe i lo. Guitar tum thiam, tahṭhimnak ah tun kin unau Peter Wright khai guitar tum thiam ngai a ca tlawngkai mi i lo i, guitar tlawngkai mi i lo. Cun staff note thawn i ling sual hlah le khaw, amah rel awng hnak um man. Staff note thawn maw, saya pakhat thawn a zirmi kha i lo. Amah Pathian a talent a pe hrimhrim a ca music ngai a ca a kut a aw a ca thiam i hang. Cami he guitar thiam talent. Cami he spiritual gift thawn a dang i le. Ina pui le cami talent khai kawhhran hrangah phanhnem ngai pah. Rauhla thil pe lo a talent man in tuna he lettama thiam tein biakinn khai kin rem sa kho. Payan thiam tein a phunphun payan kin bawn sa kho. Electronic hemi, wiring thiam tein wiring kin bawn sa kho. Biakinn tu pha ngai a kin cang, Halkha te kawi cang kin an de. Nin biakinn hetiang a kin biakinn hlun he phatu ti ling tang lai zuar siang thu lo ing kin ti de. Cami tu zai ti vang a talent thawn, kawhhran he bawn pha thil ngai hlen. Ina pui le cami ta a, a sang sawn ben mi tu rauhla thil pe rauri van lam le sawng a million paisa lai thil lo mi co te ni sing. Cami tu tu nia a ling kin kul a ca, cami hmang thiam i le sing kho tu kawhhran he cak lo thil lo i. Kawhhran minung he zat, sayin a ya in tuna, 62 dung um i sing kho. Cami a minung 10 tel in maw rauhla thil pe fel fai niwa ling a ca kin ling ciang ang niwa hmang cit cet le sing kho tu kawhhran cak lo thil lo minung 10. Tunia minung 10 um lo thei men ma i sing. Caman tunia hemi tu ding tuma sing kho, sawng ena sing kho, i rauhla thil pe he zai ve i ni. Ka inn khai nin ling sa thil lo, nin ma le rauhla thianghlim in a pui ca, nin khat hman thil tu um, nin hiam le zawt tu i lai, siapa kai tang, i sik tu lai, i rauhla thil pe he zai ni tin i zawt tu i nin rel ang. Khat hman cin, a ṭih cia tu nin rel thil tu lo na pui ca, so nin ngen sa ve tiau tu i man tam ngai tu nin nong tu ing rauhla thu a tu. Cami he co tu i ti can ngen thil lo i di, ngen mana co khai i lo. Aw, ina pui le a mak ngai mi tu, ngen tu thil lo na pui a ca. Rauhla thil pe a pe dan he a phun dang ngai. Ka khai i pa he pastor ca. So tu i ngen sa de i nu pa a, naupang niu pa a. Upa ber i lawn si ca pastor tu rauri. Cen, Gideon Bawi he nauta ber a cia singer tu rauri a so lo ngen de i pa tia ki keima bil la khai za ṭiau de. Zarkhat a tlawm ber vai khat tu, home devotion kin nei pui de nu le pa tein, ca tengah nang tu cami tu, cami tu, cami tu kin ti de ca. Kei he pastor tu ti ca, i daih awng lo, i hrawng ngai de naupang lai pa, i daih lo law law hnak. Ca i nau he, Gideon Bawi he, nang tu singer, tu ahcun, singer, kan crusade singer, Gideon Bawi Nawn Lal kan sawm ti, an, na ti tu ti ca, ang rauh de naupang niu pa za beng dek de ca, a upa ca lo cang peuh peuh. Kei khai tu el lawk ca, ngah lo, Pathian ah i hoi pah thotho. Ca song ngen hnak man i a im ti he tam ngai a i caan i na pui ca i lo ti tu Bible ah kin ciang zo man a, i nu le i pa pastor tu a sawi ngen man a, spiritual gift, pastor gift i pe tu i lo i, i na pui a ca, a nong ngai mi tu zai ti fang a, i pa he pastor man a, a fate a khai pastor tu in, thuruat cia hnak van lam a um i ni maw ti zong tu, i ruat ngah mi de, i ciang lo ngai mi thu ve i le. I rel hiam sawn mi tu ngen thil lo i ti. Apostol pariat ah rauhla thil pe i pe ve tu i tin dawithiam awng Simon a piangthar fang a, Philip le Peter hnenah a ngen fangin, Peter rauh siava a hau thu hmu tu i sing. Ca kutsuan a cia sawng ngen sa zian zau fangin ca lai tu, transition period timi caan a her he thukham hlun in thukham thar kawhhran san ah a lut ṭhiah fangin cia kutsuan a sawng ngen fang a rauhla tlok de teng i le. Cia tun cami khai tun nia hmang thil lo la lai sing. Cami tu amah, period pakhat niu hrang i le. Cami fang a rauhla co tlang a cia huham thil ti thil hnak mi ur cak hluah hlo ang e. Cavang tu dawithiam pa in tu ani tu hlan lai ah ca dawithiam hnak thawn mi dawi a ca paisa tam ngai nei hang tu. Aw tun tu i dawithiam hnak hlum ang kho rauhla thil pe thawn, pumcawm hnak sia hang tiah a ruat sual lio e. Rauhla thil pe he ngen thil a uah a ca, cafang a Peter na ruat hnak sual i tun rau rian na sual sir tu lai. Hemi rauhla thil pe tu a ngen thil hnak i lo. Na ruat hnak sual. Sual sirtu Pathian in na ngai thiam na rawn, ca lo fang tu na vum ah thil pha lo ngai hleng tu i, tiah Peter in a ti fang ah, "Aw, ca le kho, sorry ze, Pathian ah i orsia hnak tu i vum ah camcuk hnak tu a thleng tu lo in saw i ngen sah tu i tiah a ngen leh thu hmu tu i sin. Cami in zei i lar ti fang ah rauhla thil pe tu saw ngen hnak in i lo le, ngen hnak in mah daih hnak a ril thil lo i tun nia minung tam ngai. Hemi rauhla thil pe ang lo, mah kuang lo nor tiah sing lai thufim ah tu cami man ah kin cak de lo i hrekkhat tiah kong hoih hnak thiam bul lo rori maw, chairman per hiam, kawhhran hoi hiam, no, cami man in kawhhran tam ngai kin hnaw. Position pakhat Pathian a hoi tu tu ah a dahmi um. Cun, pastor khai a lar ngai man tiah sing kho. Pastor kip nei bul lomi rori, pastor per hiam ngeu le kho, cak khai kawhhran hnawm lawlaw ca i. Ca poi hnak tu position pakhat ang a, a pastor he lal pakhat maw i lo le kong hoi tu pakhat a hiam ngai tu a ua ai, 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 nin rel ang pastor tluk a hiam lo he um hlah. Nin tu, kei tu i mit pahnih le kan in si khe nang. Ca pastor tu zei i mit tam ngai kin si ke, mit kia a za leng lo a kin si fang tu an cauh lo. Ai suk hai kin tling hlah ai. Jesuh Khrih a kin huam hlen de man kin ning hiau man a per ben men mai. A hiam tu a ua e, pastor, i lo le pastor bawm tu, i lo le evangelist fang in tu, mi a i upat tu, sia, sia, i ti tu, i ti de, sia per hiam fang tu Kawlram tlung sek pha, saihka nin cia saihka sia cang liau. Cati lam i lo a ca, i zei spiritual gift timi tu amah Pathian a, a pe hrimhrim mi um, a ngen thil mi khai i lo. Cami he lingtlang kin kul. Caman tu nia nangmah le nangmah check up tu, X-ray dun tu, mi tua Sanglian Uk nu ang a kuapui a lut tu. Rauhla kuapui a na song na hmu sek ai. Ani khai he lut tu a ca a dam thah de he na. Zinphuh lai hlah kho ca sem. Hrekkhat tu zinphuh tam ngai um. CT scan ti e. Sik dun tu rauhla thil pe zei co ve ing. Maw, tahṭhimnak ah Pa Phun Sangte tiang tu a lar thah ngai ve hlen. Kong hoi tu pakhat maw, kong hoi tu ti fang ah khawng tu i lo i kho. Kong hoi tu ti fang tu ka lek i lo, meeting to i lo, per i kho. Kong hoi tu timi tu si saung lan piah ti Kawl pon in tu. Mah rori per, mah rori tel, mah rori thahri suah, mah rori thazaang suah, mah rori sum le pai suah. Cami he kong hoi tu rori ang. Ciang nei, Sanglian Uk khai he nei hlen in na hmu ing. Midang dang te khai maw, cen he Sanglian Uk pa te khai nei ngai in hmu ing. Zei tia sing, mi thazaang pe hnak lam ah, kawhhran ah, bawn pha hnak lam ah, tam ngai he mi, kan ra ah tu um i, ca, kai khai tu nia, pastor kip nei hlah ing lai, per ben tu lo law law ing. Kip thawn thlarau thil pe, thlarau a hriak thih hnak tia sing khat lam zong ah tu, cami thawn fang ah kawhhran, ca lo te khai tam ngai nin ling hlen ing, mino lam ah khai tu na, gift a co ngom ni niu nin hmu ing. Hmuifu te khai he, Pathian a zeitin hmang tu le i ni maw? I um hnak ah, he khiami ngai. Rauhla pai lam ah tu, hmun khat kan ra pakhat ah tu hmang le um ing tun ang in feh zian zo le kho. Cami tu ngen thil lo. Cen pahnih hnak ah cami tu zei ti fang ah rauhla rori a pe man ai su te hnen lek ah thleng i ti fang ah Jesuh tu bawi i a ti tu te lek hnen ah thleng. Jesuh he bawi ah haih tu te hnen lek ah he spiritual gift he thleng a ca, Jesuh hnahlun hnak ah cami he hmual nei ngai a per thil. Caman Jesuh Khrih he bawi, kin thinlung ah lal tohkham ah, kin thinlung lal tohkham siangpahrang ah haih hlah le sing kho. Kin spiritual gift he hmang thil lo thotho. Zeiman ti fang ah kin bawi Jesuh i lo fang tu kinmah he, kinmah le kinmah he bawi uktu kin i ṭiau man in, kontin khai cami ah tu rauhla thil pe he lar thil lo i, cami he minung tam ngai he tengah kin pil le thiau i ti he hmu thil i sing. He tengah a rel bang ah cikniu pathum hnak ah caman in ai su khai Pathian thlarau in Jesuh tu camsia awng lo i ti. Jesuh tu camsia awng lo in a pui ca Thlarau Thianghlim rori in tu Jesuh he bawi i tiin, ti i Thlarau Thianghlim i si lo cun zohman in Jesuh cu bawi a si tiah an ti thei lo ti ka lo theihter a si. Pakhat hnak a relmi tu Jesuh he camsia i u le naute zirhnak sual a relmi i le, i lo le spiritual gift ngah lo pui ngah bang ah, hansawng pretend, Bawn tla te thu rel i, cami tu Jesuh he bawi ah haih ben lo. A bik in hemi amah pawl san ah tu zirhnak sual te um a cia Moses dan rori he van kai hnak, Moses dan thlun kul hnak rori ah, evangelist tam ngai um ve, pastor tam ngai um ve, khuakhat hnuah khuakhat a lut a suak tam ngai um ve man ah, cami ten tu zei hemi Jesuh amah te san lala i man in Jesuh he Messiah i ti sang lo hen. Sang lo huang cia, Jesuh he camsia e. He thu dawn niang ani tu, Zelbebuk ai huham thaw niang e a thil bawn hnak te khai tia camsia. Jesuh tu Messiah i lo i tia camsia. Ina pui ca mah te tu evangelist, pastor per ve, Moses dan thawna khuakhat hnuah khuakhat a lut. Cami te rel i le, cami te ah spiritual um lo i ti. Cang thil lo. Jesuh Khrih camsia i ti. Camanin, a hnia a relmi tu Jesuh Khrih tu bawi a titu te hnenah, rauhla thil petu thleng a cia, amah te hmangin Pathian na per cia he tengah a rel hiammi le u le naute Jesuh tu bawi ti ben tu kinmah minung in tu ti ben lo na pui kin songah ciang rauhla um le khaw, cami ciang rauhla in au a cia Jesuh Khrih tu bawi ti ben ve sing. Cami rori he Christian nun. Cami rori in he rauhla thil pete he, active mer cai ruai ti he hmu in si. Aman a thupui ngaimi tu kin nun uktu ah Jesuh Khrih he bawi ah dah kin kul. Kin ni siar kong kin hoitu ah. Kin rualpui phaber ah tundung thazaang i ngah ngaimi i nun ah ciang rauhla i khing ngaimi tu zei ti fang ah. Keimah niu khai thazaang lang te mitmu kong in khai, mitmu dawn ah khai keimah niu sik ku yin de mi tu zei ti fang ah. Aw Pa Pathian, Jehovah Pathian, i it tu ber, i pa i si, pa pa ti ding. Caven Jesuh Khrih Pathian. Aw Jesuh Khrih Pathian nang tu i bawi, i au tu i si. Cia lek lo a cia i bawi ang a um lo a cia i hnenah rualpui ang a i umpui i si. Tuna khai i ham niu ah i thlen i si. A lah hna i ngam deng a dan tu. Zing i tho fang khai Bawipa Jesuh nangmah thawn tho ing. Kam niu ṭawl cia Bawipa kam ṭawl hrih ang i rualpui i si. Pathian he Pa, Jesuh he rualpui, cen ciang rauhla Pathian nangmah in i cak ruai, nangmah ah na i ruai, nangmah ah tu nia i hoi, na thutak ah i ling ruai. Bawi, Thlarau Thianghlim na nganmi Bible niu siar leh thiau ang, na aw niu pan a hlum. In ni siar nun he a hiam ngai, a hiam ngai de. Sanglian nung uknu leng ca i ang ngai keimah tu ang ngai tlung ve he nang. Ani he pawng ka thiam ve ngai de le. Siapa nang tu sianu um lo a ca na mam ang i ti le. I ang rauh he na. I e ca, khat lamah tu har ngai na pui ca, rong niu suang ve ca, i daih dan niu a suang ca. Ai ca ur ngai a, ai ca can mitmu si, sikan niu in mitmu thau sikan niu in Bible siar tlawngkai lai sik sikan niu um ca i mam sau i ang ca luat lat zing a am sau ing ti keimah tu. Oh, dah tu hang ca mi tu zei i rel hiam mi ti fang a Pathian he Pa, i Pa Pa thit te, cen Jesuh he i rual, i bawi, cen ciang rauhla he thazaang i petu ṭiau, hriak i thihtu, i umpuitu ṭiau, harsa hnakah i hlum lotu Immanuel. Aw, i hnenah um hlen i timi, Jesuh ling ciang hnak, hetengah Jesuh tu bawi i a ti bentu te he, rauhla thil pe. Cen pathum hnak ah tu zei ti fangah cami tu pakhat hnenin comi sing ti. Rauhla thil pe, Pathian remti le khaw a te sik niu in X-ray zian zo tang kin caan kin pe leh ni maw, kon ti ni maw. Hetengah cami tu rauhla pakhat hnenin co i sing ti. Midang hnenin i lo. Pastor khai rauhla ciang rauhla hnen ei. Evangelist khai ciang rauhla hnen ei. Hotu khai ciang rauhla hnen ei. Mi thazaang petu khai a thlu pek hnak khai telman pek hnak khai ciang rauhla pakhat ei man. A veksen in lungrual i, a veksen in pumkhat i ti. Camana rauhla thil pe ah tu lungrual hnak, pumkhat hnak um i ti he hmu thil lalai sing. Rauhla thil pe ah tu ṭhekdarh hnak, lungrual lo hnak, remdun lo hnak, huadun hnak a tel thil lo i ti he hmu lalai sing. Camana, hemi rauhla thil pe tu pakhat amah ciang rauhla hnen ei i man lungrual ṭiau te kalh dun lo i ti he hmu tu sing. A ngai tu tu nia kin lungrual thil lo mi tu a rauhla ciang hlim ah hma dun lo a, a zeimaw niu ah kin merh zeuh de man ngaw niang Satan a. Cia hang cia tisa a rawi ṭiau fang cia tisa le rauhla tu do dun ṭiau te ta hang tu cia khi dun ngah ṭiau, a kalh dun ngah ṭiau a kin cangmi tu rauhla thil pe. Ciang lo hnak, rauhla thil pe, ciang rauhla pakhat a kin pe sek hnak i ti he kin ciang lo man i daih kul ngai in hemi Bible ah a rel dan ah one spirit, different gift, but one spirit. Thil tam ngai i na, 21 tha maw? Hrekkhat ten 19 ti. Upna pui a cia ciang rauhla pakhat hnenah kin lungrual tuh sek hnak, na per tlang tuh hnak ah cen a rel bet mi tu zei different ministry, na per dan a phunphun um i ti, na per dan a phunphun um a cia, but one Lord, Bawi tu pakhat lek Jesuh hnenin. A mawi dan in kho, Paul lai ngan mi he. Rauhla thil pe tam ngai um na pui cia, ciang rauhla pakhat hnen ai. Cen na per tam ngai um na pui cia, Bawi pakhat Jesuh hnen an. Cen zei ti bet i ti fang a different activities. Caimer hnak tam ngai um na pui a cia, one God. Pathian pakhat lek hnen in i ti. Tengah Trinity dak. Ciang rauhla thil pe tu Thlarau Thianghlim hnen ai. Ministry timi rongbawl hnak tu Bawi pakhat Jesuh hnen ai. Cen permer hnak a veksen a tel sek hang cami tu a veksen in Pathian, Jehovah pakhat hnen in i ti he hmu tui sing. Ceman hetengah zei hmu tui sing ti fangah Trinity lungrual hnak bet ah kinmah an hiak in sik zian zo fang. Hei, kawhhran tu taksa pui pakhat, peng tam pui nei khal sing kho, pum pakhat i sing, tiah a ngan bet kin hmu fangin, aw, u le naute, rauhla thil pe ciang ngai a ling le sing kho tu, Pathian na per hnak ah lungsau ngai in per tlang thil, lungrual thil, pumkhat thil, it hnak rori thawn in, hmai not thil i ti he kin hmu thil hnak i. Aw, are you understanding? Lingthiam ngai awi sim. Cemana hemi he a daih kul ngai mi i ti he pumkhat i hnak lungrual hnak kin piah ci i Pathian lungrual bangin a sangtute khai lungrual kin kul. Cemana pastor an hngal cuang tu hnak um lo, deacon an hngal cuang tu hnak um lo. I lo le kho, youth ministry in maw, zei maw mi hetengah thlu pe ṭiau tu khai pek hnak khai rauhla thil pe pakhat a i mana. Thupui ngai, cami khai he a niam cuang, a sang cuang ti um lo khin veksen in kin bang ran sek a Pathian hrangah rauhla pakhat hnen ai co sek i sing khin Pathian hming thangphat um tu seh. Amen. Hallelujah. Ca he tengah kin cuk hnak i le pakhat ni a um bet mi tu zei ti fangah cami tu thil dang hrangah hmang thil lo he na personal taku gaung san hmang thil lo. Selfie hrang i lo. Zei Bible kin zirh dan in, cami tu taksa amah Jesuh Khrih taksa khang tu hnak rori ah, Jesuh Khrih thlang rori ah hmang tu seh ti. Cemana, he minung tam ngai ah, oh, khiami, abusing i lo lo a hmang de sing rauhla thil pe tahṭhimnak kai khai pastor man a hngal ngai kai tu pastor ang ing e. I upat nin kul ang e ti zawng a hmang ing lai cai a sual. I lo, ai su hrang i Jesuh hrang. Catiang pan, kin pen hnak te, na kin per hnak a phunphun, Bawipa hrangah kin bawn hnak a veksen tu, zei hrang i ti fangah a Jesuh Khrih taksa kawhhran hrang i ang. Cemana, nin rel ang. Kawhhran he a thupui dan, Jesuh Khrih taksa, rauhla thil pe tu kawhhran sawngah active per tu hnak. Cemana, tun sana missionary, free missionary tiang. Free evangelist tiang um thil lo mi, Bible a kal mi. Zeiman kawhhran ah tu lut lo pui. Zei rauhla thil pe tu kawhhran hrang rori ti. Cemana he kin sual ngai de e, kawhhran ah lungrual thil lo cia Pathian mi hman rauh tum tiang um thil lo maw. Kawhhran ah, it hnak nei bul lo a cia sum pua tu it hnak he a dim a dim a nei ang a um he cang thil pa maw. Zeiman kawhhran pakhat ah Pathian a kin heih man ah kawhhran sawngah rin he mi rem thil lo fang tu sum pua mi rem tu tu a thla ze. Cami rauhla thil pe tu kawhhran khangso tu hnak ah Jesuh Khrih taksa lian ngan ruai tu hnak ah hmang tu hnak i ti he Siang Philip rawi in Bible ah kin hmu thil hnak i Jesuh Khrih taksa. Cemana, tun nia rauhla thil pe co i sing le, cami tu kawhhran hrangah hmang aw sim. Maw sum pua hrangah hmang i si. Sum pua tu neta lampui ah Pathian a kin hoi dan ang niu a feh tu sawn. Kawhhran ah he lungrual ngai, songen hnak thawn, doctrine hmaan niu zirh dun hnak thawn, rauhla dim hnak, songen hnak tampui, it hnak tampui a kin dim fang kin ma luang hnak a sumpua he tleu ruai tuh lai hnak he kin tu lehla ca kawhhran songah rin he lungrual hnak si ben lo, kawhhran songah rin he it hnak um ben lo a ca sumpua sawn he kin feh tum khai he Bible a kal i ti he, he tengah hmu thil sing. Kin ciang hlen i Bible tam ngai a um i le tlawm niu lar ruai a sing khaw. Cami tu rauhla thil pe tu sumpua hrang i lo, kawhhran hrang. He he, kai pastor i man kin kawhhran hrangah hmang tu i nin ti hnak khai i lo. Bible a kin zirh hnak. Free evangelist kawhhran nei lo a ca, vak diam do khawkhat hnaw khawkhat lut a ca, neta baira zai cang i lingawi sim. Fenu ngiar hnak ah cang. Fenu malis dun ruai hnak ah cang. Kin mit le na tang um ang e. Ca he pheh lai tun tiang pheh lai na khaw. Sual sir hnak um lo lo lo. Ciang he, kawhhran songah na per i lo. Sumpua per, missionary khai ca man a ralring ngai ang sing. Tun nia angkul ngai missionary kin nei mi khai kawhhran hnia rauria tul lut. A zei hmuahhmuah khai kin ma zirh kul lo amah tia a ling cia hnak ang a kin kawhhran hnia a tul lut fang a kawhhran missionary a cang. Ca kin khai songen sa peupeu, pe hnak in khai bawm peupeu a ca, cami a tu Bible ang man hlawhtling hnak um tuh tengteng i tiin sang i sim. Free missionary per tang tu nuam hun cang in paisa lang dia do khaw, Rangoon ah inn pha pha sa khaw. Pathian songlawi lo pui amah te a yang e, van cungah rau, van piangthar pang le khaw van cungah sirh dek le a sing ciang pawl he. Pathian in daw leh tuh lo i. I rel hiam mi tu um thil lo. Hemi rauhla thil pe rengreng, pastor, evangelist tu ze thil dangdang khai tu ze kawhhran songah per tuh hnak, kawhhran a lungrual pumkhat tuh hnak rori i ti he. He tengah hmu thil i sing Korin kuat khat a lian pui 12 a cik niu 7 mi tuak in siar mi ah thlawk tonnak ding, thlawk tonnak ding hrangah thlarau phuanlangnak cu mikip hnenah pek a si sawn. Khat le khat thlawk ton miat tuh, khat le khat kin miat thazaang pe dun tuh hnak i. Mah hrang lek i lo, taku kawng san. Mah hrang, mah hngal hnak hrang, mah hming lek hrangah i lo i ti e hmu i sing. Kuat khat Korin a lian pui 10 a cik niu 24 ah, zohman in amai thlawknak lawng hawl hlah seh. Cun hakin mikip in midang thlawknak ding hawl sawn hai seh. Ce rauhla thil pek in hmang tuh dan i. Kin ma hrang i lo, kin tu co tu in a pui ca, kin co mi midang hrangah. Aw, he Korin te khai, a hiang cing ki ma sang lo tu tam ze, community sang lo tu lakah, tleu, rauhla thil pe thawn a na a per thiam tu hnakah, midang hrangah, tleu a i tu hnakah a per hrimhrim. Kin khai tun nia a bang pah. Kin hiang cing ki ma sang lo tu tam ngai um. Cami he, kin ma hrangah, personality ti maw? Kin ma hrang lek a hmang tuh i lo a ca, sumpua tleu tuh hnakah hmang kin kul ti e hmu tuh i sing. A ciang a mi tu kuat khat Korin a lian pui 14 a cik niu 1 ah, cuti vek thotho in nan hnen khal a si, thlarau lam thil pek pawl nasa zetin nan cak, cuti nan caknak ah kawhhran tuah ṭhat thiam zet tu si ding cu cak uh, hmu ai sim, kawhhran tuah ṭhat thiam zet tu si ding. Ce rauhla thil pe a kin sung hmun. Ce man, kawhhran he zeitluk a thupui ti khai hmut ci i sing. Kawhhran songah rauhla thil pe te he hmang hrimhrim tu i sing. Okay, neta berah Powerball. Tuna nangmah khai pang le si khaw, lai pang le si khaw, lai hmang um le si khaw nin ticket sik le tui million 2 um hle ni khaw maw suah lo. Pamhai kul ngai maw, pamhai kul ngai. Nin ticket i le khaw a rangrang in suah tui. Catiang pan u le naute tun nia ah rauhla thil pe co i sing. Cami tu a rangrang in hmang tlang a sing. Amen. Suah thil i sing tun nia ah. Songen a sing khaw zei Pathian a kin pe ruai. Tia cu niu in rauhla thianghlim hnenah ngen a sing. Cen a poi ben mi tu, zei ti fang a ticket pauh khai ling in a pui ca ticket pai. A poi law law hang. Thi pauh a ca ticket pai liau a ca. Nambat le man ngiau ca. Tetti piah tu um lo. Ca khai poi ngai. Cami tu zei thawn bang i ti fang a. Rauhla thil pe co khai ling in a pui a ca tisa a kin ber ngiau hang. Hmang thil lo. Ticket pai liau. Zei in rauhla thianghlim tu riahsia ruai. Rauhla thianghlim riahsia ruai mai. Rauhla thianghlim thin pem ruai mai. Efesa lamah tu rauhla thil pe, rauhla Thinhnawm ruai tu zai, thinsia hnak, thincom hnak, nin ro hnak in ni tlapui ma seh. Thinro kong in um le sing kho rauhla thianghlim tu a vuai hang. Cami tu ticket pai hang, hmang thil la hang. Riahsia ruai hang. Sual a kin ber le kho pakhat khat in maw? Cami le kho kin ticket he pai liau. Suah thil la hang. Ca khai pam hmaih khul ngai. Caman rauhla thinhnawm ruai lo niu in, tisa te he rauhla ah raithawi ṭiau in, tisa te he nisiar cross ah kheng bet ṭiau a, rauhla thawn nung le sing kho, cami he, ticket thawn ṭhoh thil tu i sing million khat. Cen a poi le bet mi tu a um peupeu mi suah pauh khai ling, suah ngiar ngau hang, paisa suah hmun ah suah hang a ca, a thleng fang a ticket hai liau. Ca, a ang zel awn si, a khur sek hang, aw khai, a million, a billion hang tu. Ha, ticket in a, ai a, i paisa bawm ah hai liau, paisa bawm lang le ta ang ti ca tlung a ca, a ang ze hnak ah, a motor cak ze, speed limit over a ca, accident ca thi liau. Mexican ah um. Ca khai tu poi ngai thotho. Zei le thiau i ti fang a, phur ze, rauhla kong hoi hnak i lo a, nei hlen ticket khai um hlen na pui ca, kin madaih hnak, kin ruat hnak, kin phur ze, kin ai excited ze le kho accident thei liau lampui ah. Ca khai he rauhla thianghlim, thil pe hmang lo hnak te i le. U le nau te tu nia daih kul bang ngai in kho, Pathian a thil pe tu kin pe, rauhla thil pe. Cami tu kin mangin man i lo kin pe hrimhrim. Cen, Jesuh Khrih he Bawi i a titu tein cami he hmang thil a. Khatlam zong a piangthar Jesuh Khrih i autu, van i hlentu, hell ah, i au ngiar ngau za hang. Cen i hming tu van ah ngan khum a um a ca van feh ing. Cen caman tu nia keimah ai i lo hang Jesuh tu i Bawi i, Jesuh Khrih cu Bawi a si, i Bawi i uktu i tia ti ben le sing kho. Ca he ciang rauhla na per hnak rauh ngai. Ciang rauhla thil pe te he phul a kin nun hnak a dak i. Cami tu, kinmah hrangah i lo a ca kawhhran hrang, Jesuh Khrih hrangah, kawhhran lianngan tuh hnak hrangah i, kawhhran chumpua ah rauhla thil pe hmang ti he um thil lo i, kawhhran sawngah lungrual hnuah niu ah kawhhran a hlatmi, kawhhran thawn a na permi, Jesuh thawn a na permi he rauhla thianghlim na per, feh dan i, Thuthang Pha kin relmi niu he Pathian in in tlunpuitu seh lai, in tlun tuh rori in rauhla thil pe na ing, zei ve ing, zeitin na per ve tu ing, ti niu tlun in, zei bawn tu ing tun nia ah. Kawhhran sawngah zei i rauhla na per. Ca rauhla tlawm niu ling thiam lai hlah le sing kho na ti tawkin, na talent nei, na ti thil tawkin na per tu law, kin sir tu lo i Pathian a kong kin hoi hnak he, zo am am tu i sing Thuthang Pha kin relmi Pathian in hmuifu kin pe sah zo man a hming thangphat in um tu seh. Bawipa zan fak hmang a sing kho.